Thalai ma tonglai su, bai ba. Hingke motor no twi nukle oro hai diba. Gari lai phone jema tong thangkha. Mane twi ke pranai bebon twi kisa borok hai diba. Mai. Ano kisa roka kare kare. Mane pok twi khai bo wngkha hor baro wngkha. Dukhu mani ko masa musu saka rogo hor kwlai khe wngkha. Chakrok wngkha abo hai rok ta aswk. Ang no bisi ang chati mani ya. Gani nokni bwrwi bo, bo ba bwrwi borok, bo ba lengwi ko ani ko sala o kusu khatawi thor wngkha. Mai rok ta mai kha. Mai kha, mai kha, mai kha, mai kha. Mairum bo, mairum bo khampai ko. Uskango prai kang mairum mai suka, satmon mai suka. Hingke satmon mai suma bisingo ko. Current oro bo. Current oro ni hote thangya ble. Current ko bro. Te bisa satmon ni thang gon sumon ta. Current ni ma sa thang ta. Mes rok kwrwi, mes rok kwrwi. Ani mung korok khang kham thangma ya. Bumung rok phano swi. Borok lai phiya khe ya. Borok lai phai se. Borok observe khe. Office number. Mo kola boron dor. Gas rok tongmani na. Gas rok tongmani. Gas rok khe tiklai narak na kun mote hok hok tongma. Mote omo no kiri twi ma phat ma ma usu ma. Gas thani tema. Tema. Kuliya to kuliya hanai boy chai thangkru chiku. Balok khana nini mo? Balok kha, hasang maya. Hingke buko doctor rok no naijak kha ki rok? Naijak ba khe do bori twi chaphai no, chunga dukhlaio. Yabo na? Kokom ya bithi chaphuru. Amre sa srapsa hai komi tongo ta. O Ruhin Chandra, Duski, Duski, Ruhin Chandra Para, sorry. Ruhin Chandra Para. Emne 11ta time o tukunani hinwi thangmani. Ang Gangla bari ani to twisa semilwng hinwi kaisa tongo, a para digi no ang Gangla rok khai tongjago. Hingke Gangla khaitwi ang tukunani thangmani. Abo hor kai abo tamung jani bo horo achomsa bachawi rimani. Ang bo sahorwi maya ani bwrwi sahorkwi ang khwnawi phaikha. Obo mai kaniya buchuk digi khamani nuhurwi tongo. Hingke ati hinwi joto parani bebak borok rokno jotono twi rok lulaiwi khamlaiwi ahai brum jabrum kha nanglai tong tongkha. Hingke ani ri rok nini joto manwi nok nukhungni manwi somosto bebostha no jotono kham thangbaikha. Abo tamo tamo khamkha ang tabuk bo songsugwi maya kho. Hingke abo tabuk nugo mai kaniya rok khama nukha. Hingke koto mairum sukjak rok khamjak nukha. Hingke ri rok khamjak nukha, hingke ST PTC rok khamjak rok nukha. Aborok thapla chajago ang mane nukha, tai tamo tamo khamjak nuk abo ang tabuk sai maya kho. Aboni yagulo nwng hor butharnai nwng malkhung jekhane tongo borok no sa saka fire service no sa saka. Abo sahanani hinwi naimani no. Hingke sahonani naimani khe phano se abo amak chalaiwi sahonani kunu wngkha abu sing thangsu. Sahor maliya. Aboni yagulo kebo sa sahokha? Aboni yagulo kebo sahonai kwrwi kha ta. Hingke chwngbo yang nogo se ubrum jabrum nanglai ma tongjago hingke. Doctor ni bumung khai? Ani bumung khai Rajkumar Debbarma, para hingke Ruhin Chandra para. Mo bo PS kwlai? Mo uko tabuk Teliamura district kwlai. Hambai.